Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito, mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. May-ada na kita, kabarangay, 12 minutos na nakalabay ha alas 9. Maupay nga morning. Happy, happy Monday. Ano, nakaparigo na ba? Nakaparigo na ba ngatanan? Ba, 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 ako no, Ate Pen. Siyempre, kaagahon pa. Ika ngani pumarigo yana, ano, kay super init. Kalitaw, good morning. Second half, tutok naman kita, no, ha mga balita tikang dinhi ha aton dapit. Pero siyempre, silingon ta gihapon, ano, an mga notisya ha kaulohan. So, matestehanon na kita pan Lunes. Para hadton ka-Abril, yana la pag-on han radyo. Pero yana, kabarangay, may-ada na kita yana kinabag-o, ano, didi la hiton aton cellphone, siyempre, kon may-ada ka internet, giupay balitaw, pareho ka la, ano, hiton aadi la ha Eastern Samar, ha Borongan, PBS e-radio portal. Sige daw, i-download niyo an ini nga application. Ngan makakabati kamo. Diri la iton kanan Radyo Pilipinas sa Borongan, nationwide. Kay larom hiton umbrella, no, hiton PBS, ngatanan nga mga radio. Ala, sige, no, para naman, kasi usahay, waray naton na radyo, ano, ini bang, damo ini nga mga brand, ano, ito na mga radyo, pero may-ada ka naman internet connection. Sige, ano, tutok kamo ngan para naman diri kamo maligbukan para hiton mga pinakaurhi nga mga balita, impormasyon tikang dinhi ha aton dapit, ha bug-os nga rehiyon, ngan bug-os nga nasod Pilipinas. 14 minutos na nakalabay ha alas 9. Grace Ocaña Palcunit, good morning. Jen Golmatico, kanina pa, maupay nga aga. Ate Merns Portesa, sige iton text. Good morning. Diri man kuno hiya danay na-comment, ano, didi hiton comment section ha aton live streaming. Pero permi hiya namamati. Hala, sige. Ngada kita hiton kaalas 10 as usual. Kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Ray Victor RV Dadios. Transmitter, Chief Tech Joey, pinaagi hiton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Bunda. Sige, no? Hala, sige. Nagbabado ka dida hiton pampubliko nga mga lugar. Balitaw, ano ha? Good morning han aton mga kabarangay nga iton trabaho ada ha gawas, hala daw. Sige, iton akon kita didi, no, hiton heat index ha pagkayana. Waray ko pa didi kanan yana nga adlaw kanan kakulop. Pero dinhi ha aton, ano, ha Borongan City, 33 degrees Celsius na. Ba. 29 degrees Celsius, pero iton heat index naabot na hin 33 degrees Celsius. Although may-ada mga dampog ha kalangitan, mostly cloudy, pero habubo iton tsansa, no, hiton pag-uran. May-ada la 13 porsyento la yana nga adlaw. Salit, protehiran iton iyo mga panit. Pag-sunblock, ano it dida mga SPF 50 and below. Kakulop nga adlaw, starring kita, no? An Guiuan, Eastern Samar, kay inabot hin 43 degrees Celsius. Nasiring adto na PAGASA. Kumbaga, ini hiya nga 43 degrees Celsius, danger level na ini hiya. Delikado ini, no? Kakulop ini nga adlaw, April 12, an Guiuan, Eastern Samar, 43 degrees Celsius, nasiring adto na PAGASA. Kumbaga, ada ini ha tinatawag extreme caution level. Dara han sobra nga kapaso. Actually, diri la hi kita, ano, dinhi ha Eastern Samar, pati liwat adton iba pa nga mga lugar, ano, yada man, adton kanan kakulop iton. Kanan, hala, Catarman, 38 degrees Celsius, Catbalogan, 37, an Borongan kakulop, 37 kita, no? An pinakagipasoi. Maasin, 37, VSU Baybay, 36, Tacloban, 35. Ngan, hala daw, ano, nasiring adton kanan kakulop damain, may-ada dama hini 5-day computed high heat index adton PAGASA. Para han una nga semana han April, yadi man adton ira computed high heat index, nakapatik adton syudad han Borongan ngan bungto han Guiuan hin 41 degrees Celsius. Maigo gad, ano, nga dida hadton primero nga semana han Abril, baa, gipapasoi. Nag-abot ngay-an adton heat index hin 41 degrees Celsius, pinakahataas nga heat index sa probinsya. Nasiring an PAGASA, sugad ngani hini nga temperatura, nasulod ka na hiton han tinatawag nga extreme caution nga level. Kalawi na la, Borongan, 31. An 43 pagkahitaas, ano? 43 degrees Celsius adton Guiuan. Ala, tapos adton Catarman, 38, Catbalogan, 37, Borongan, 37, pareho da man adton Maasin City, an VSU didto ini ha Baybay City, 36, Tacloban, 35. So, sugad ngani hini, ano, nga level, aada na ini ha tinatawag extreme caution. So, posible na ini iton heat cramps ngan heat exhaustion kon mag-iniha ka. Dida hiton kabuntaagan, magpinaadlawon. Ta kay, Ate Pen, adi man kuno ha gawas, ano, iton amon mga trabaho, iton aton mga mason, iba pa, ano, nga mga ada hiton construction, ano, nga mga panarabahoan, baa hin kapaso, ano. Ngan yana naman nga bulan han Abril, nasiring iton PAGASA, posible nga umabot pa ha 50. Hin pagkagihitaas na hiton, ano, 50 degrees Celsius iton heat index sa bulan han Abril. Amo iton peak season, ano, han dry season o adton tag-init. Salit ginaaghat adton publiko, no, magin mabinantayon, hirot kita, inom hin damo nga tubig, dara-dara la, ano, hiton imo naman suludran, suludran. Suludran. Mga kuan, mga ano ini? Ano iton tawag hit flask? Nauso iton yana, ano? Ayaw hin sobra nga pagbinulad naman. Ta kay yana in sige pa iton bari didto, ano, hiton mga kaumhan, pag-monitor han abiso tikang ha PAGASA ngan hiton lokal nga iyo naman mga local government unit para hiton aton katalwasan. Para free, no, hini naman nga mga sakit kon sobra hiton kapaso. Kon paso naman, dida man hin ginbabantayan, ano, hiton PAGASA, ining bagyo nga adto pala hiton gawas, ano, hiton PAR. Waray pa ini, diri man ngani ini ginlalauman, no, nga masulod ngani ha aton nasod or ha Philippine Area of Responsibility, pero adto pala hiton katubigan, hiton kalalawdan, super typhoon na ini. Baa, in kamapaso may-ada super typhoon. May-ada hini international name nga Sinlaku. Nasiring iton PAGASA. Kay ano nga super typhoon? Kay may-ada hiya dara nga hangin nga naabot hin 195 kilometers per hour. Iton iya naman pagsubasko, mamay naabot hin 245 kilometro por ora. Pagkamakusog. Tipanorte-norte natundan, iton iya hini gios sa 15 kilometro por ora. Pero gawas pa ini hiya hiton PAR. Ngani nasiring iton PAGASA nga hibubo ini iton tsansa, no, iton posibilidad nga makasulod ngani ha aton nasod ha PAR. Ngan diri daw gud ini makakaapekto ha bisan diin nga parte, no, hiton aton nasod, Pilipinas. So, igamputan na la, no, nga malusaw ini, baa, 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 kadelikado naman. 22 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9 ha aga. Siyempre, ginbabantayan gihapon iton dako ini nga fuel rollback buwas nga adlaw, Abril 14. Pa-rollback alert kita kay iton kada litro hiton diesel na average hin 150 pesos per liter, baa. So, dinhi ini, may dako na hiagian, ano, nga gas station, 150 adton ira diesel. Mga 100, up to 100, 90 to 100, sobra adton gasolina. Ngan buwas nga adlaw, babantayan na ini, no? Ngan igingawas ngani ini nga balita, impormasyon, nagpahayag hin mensahe an aton Pangulo, Ferdinand Marcos Jr. kagab-i nga sobra 20 pesos nga rollback ha presyo hadton lana. Paglalauman ini buwas nga adlaw, sumala han aton Pangulo, tinikangan Martes sa dako nga rollback, paglalauman ha presyo han produkto petrolyo. Sobra 20 adton iubos sa kada litro han diesel, ha gasolina naman may ibanan hin 4.43 kada litro. Samtang 8.50 kada litro naman adton igiiban ha petrolyo kon kerosene. Nasiring an aton presidente, dako ini nga bulig labi na ha mga driver, commuter, ngan ha kada tagsa, no, nga pamilya. Adlaw-adlaw, syempre, naapektuhan kita hini, no, kay nagdo-domino effect naman. Kon may-ada paghitaas han presyo han krudo, haros ngatanan nga mga parapliton hitaas. Di ba? An bisan iton mga baligya hin mga sura dida hiton mga karinderya. Kon diri man nahitaas, ginugudti na iton takos, ano? So, nasiring an aton Pangulo nga maaram iton gobyerno nga diri pa ini igo, salit padayon nga ginbubuhat, ano, hiton aton gobyerno basi maibanan an epekto hiton oil price hike kon national emergency dara hini nga krisis sa Middle East. Kasumpay hini, sige daw, Engineer RV, aton anay pamatian an aton Pangulo, Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magandang araw po sa ating mga minamahal na kababayan. Meron po akong ibabalita sa inyo. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Mahigit 20 piso ang ibababa sa diesel, ang gasolina naman may bawas na 4 pesos 43 centavos kada litro. Kerosene, 8 pesos 50 centavos kada litro ang ibababa. Malaking tulong ito, lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter, at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hangga't hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain, at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may i-aanunsyo po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi natin hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Maraming salamat po. Amo adto, kabarangay, an mensahe han aton Pangulo, hay an naman pagsumat, ano, hini naman nga good news. Tinikangan na buwas nga adlaw, Abril 14, may-ada dako nga rollback, paglalauman ha presyo han produkto petrolyo. Salit, sige na iton aton mga local government unit, ano, hin mga pamaagi, mga pitad, para naman magpatuman hin mga pagtitipid, austerity measures, mga restriction, no, hiton barangay fiesta. Tungod ini han energy emergency, ngan sugad man na nahatag hin ayuda, ano, pa fuel subsidy, sugad hiton ibabalita unina ni Ate Sok, samtang waiting kita kon okay na hi Ate Sok tawagan, Engineer RV. Kay may-ada hini mga pira pa, ano, nga mga nahibibilin nga mga tricycle drivers nga waray pa pakakarawat, ano, han kanan DSWD adton cash relief assistance. Samtang iton mga local government unit naman, pareho dida ha bungto han Guiuan ngan sugad man Oras para maminusan an paggamit, ano, hiton enerhiya, samtang nagseselebrar kay ina kasi nga bulan, ano, hiton Mayo, Abril, may-ada hini mga fiesta iton mga baro-barangay. Labot la hiton fiesta, may-ada mga reunion, oo. Salit, may-ada mga local government unit nga may-ada hira mga paabiso, mga executive order, mga advisory para hiton pagpatuman, ano, hiton pagtitipid. Pareho dida ha bungto han Guiuan, may-ada iginpagawas nga advisory hi Mayor Annaliza Gonzalez Kwan, pahimangno, ano, ngada han mga punong barangay, mga opisyal hadton SK, magpatuman hin austerity measures para hiton simple pero may kahulogan, ano, nga selebrasyon, labi na hiton mga fiesta. So, may-ada hiya pagsunod ini kay di ba an aton Pangulo, pinaagi hadton MC number 114, tikang ha Office of the President. So, ginmamanduan ini adton ngatanan nga mga local government unit para naman hin efficient nga paggamit han rekurso, pundo han gobyerno. Ha Oras daman, may-ada liwat executive order nga ginpirmahan, ginpagawas hi Mayor Roy Ador. So, nagtatakda daman, ano, hin mga restrictions hiton celebration hiton fiesta. Oy, waray bulang. Usa la nga dance ball. Waray anay mga sports tournament, mga talent contest. Ngan ginmanduan adto nga mga barangay magtipid hin diri maminos 20%, no, ha paggamit hiton enerhiya, pasimplihan adton mga dekorasyon. So, mga pitad ini para at least mabaton naman la, no, iton energy emergency kon krisis sa enerhiya, dara hiton nagpapabilin la gihapon, ano, nga tensyon didto naman ha Middle East. So, ginaaghat han duha nga LGU adton publiko makigburublig ha mga ginpapatuman, may-ada hini kanya-kanya, no, nga mga pitad iton aton mga ahensya para maminusan adton epekto han energy emergency. Pero magpadayon la gihap kasi may-ada hini mga komento nga diri da mahirapabor. Kay kuno paano adton fiesta celebration. Diri man nagdidiri, kundi adi la hiton pagpasimple. Pero an importante adton tumong kon kay ano ginseselebrar adton fiesta, aada la gihapon magpabilin adton espiritual, ano, nga kahulogan. 30 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 9 ha aga. Isumpay ta ini, Engineer RV, kay aadi hi Ate Sok. So, may-ada hiya mga pictures, may pagisumpay ini hadton, uy, para han listahan, ano? Kay may-ada hini waray kahibulig or kon nahibulig man, parang may-ada adton iba, mga mali-mali adton spelling or waray pagtutugma, ano, an listahan hadton mga trike drivers nga unta makarawat hadton kanan DSWD cash relief assistance. So, gin-aaro na yana nga adlaw hiton DSWD Regional Field Office 8 adton listahan han trike drivers nga nahabol para hiton cash relief assistance. Hin-o aton ipakiana, no, kan Ate Sok, hin-o ba ini adton nagsumiter han listahan ngadto naman ha DSWD, diin nagtikang kay dapat mga eligible, ano, nga mga trike drivers. Karuyag sidngon dida hadton TLFRU, ano ba, TLFRB, hiton kanan Borongan, rehistrado talaga hira, ano, nga trike drivers. So, aton ini i-follow up kan Ate Sok. Ngan sugad man adton resulta han ika-41 nga Sangguniang Panlungsod session, adton aton mga magbaralaod, ano, han syudad han Borongan. Pira la ini hadton ibabalita ni Ate Sok, kay iya naman report direkta tikang ha City Hall. Oras nga 32 minutos na an nakalabay ha alas 9. Adi na ha linya ha telepono hi Ate Sok para naman hadton iya balita. Ate Sokoy, maupay nga morning. Yes, Kurikis Kadyan Tanchu, diri naton paglanganon kasamang Pen, adton imo napasiuna nga panawagan, binisita kita, hinapit kita, no, didi naman ha TSLRU, it ira buhat han Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit, it syudad han Borongan, mga trike driver nga wara pa kahabol han syahan nga ligada han cash relief assistance distribution han DSWD Regional Field Office 8, ngada na la yana nga adlaw kay ngani today, ginaaro na hiton DSWD RFO 8 adton list, kasamang Pen, adton nahabol nga trike drivers. Ginatikangan in didi hadton Biyernes pa, didi han nasabi nga buhatan, ngan an pag, ano ini, panlista adton mga trike driver nga mga Boronganon, kay hit iba naman nga bungto kasamang Pen, may liwat hini sugad, ano, nga bulig iton DSWD para iton mga trike driver. Hin-o napasa, Ate Sok, ngadto ha DSWD? Yes, may kasi template, kasamang Pen, inaalayon ni DSWD iton mga LGU. Kay syempre, iton LGU man gud iton may human resource, sa siya it nga hira it inaalayon it nga mga list. Isa-submit it yana via online hiton LGU, ipinaagi didi hiton TSLRU. Aadi adton mga requirements kasamang Pen. Nagpupulat-pukat in didi hita ira buhatan adton motorized tricycle operators permit. Magdadara hira ngadi hadton ira original hini nga kopya, tapos ira in ipa-photocopy. Motorized tricycle operators permit, tapos an gin-issue an LTO nga certificate of registration ngan official receipt, asya ini adton ORCR, and adton ira naman driver's license, tapos adton ira tricycle driver's ID. Asya la niya kasamang Pen, adton ira igsusubmit. Ngan dida naman hita template, hiton gin-fill outan hit mga datos, na-provide yun adton DSWD. Adto it igbubutang kasamang Pen, ita ira ngaran, pangaran, sa ira birthday, complete name ini hiya, kasamang Pen, diri la hiya middle initial, pero middle name it kinahanglan. Tapos an ira birthday, nga magtutugma, syempre, dida naman sa ira driver's license. So, ibubutang da may didto, ito an ira, di ba, it na hit driver's license, may-ada hit number, sugad iton tricycle driver's ID. So, iton mag-fill out na hini, dida hiton template, iton aton mga kasugbong ha TSLRU. So, bubuligan hira, Ate Sok? Or hin-o it magfi-fill out? Dida ha TLFRU or Oh, yes. aada hira it mga driver? TLFRU, yes. So, basta ira la ini didi sa submitar. Kinahanglan in updated, diri mga moroso. It ira mga ORCR, it ira driver's license, kinahanglan diri moroso, it ira tricycle driver's ID, pati pa syempre it ira permit. Kay marehistro it didi hit ira database, kasamang Pen. Kay ada na hit ira hit computer, diretso it didto ma-reflect it nga updated it ira datos, o kon namoroso, pati pa ngani it didto, nakabutang it didto, pananglitan may-ada nira mga violation. So, asya it, so mag-idog-idog na hira kay gintititikod na, no, iton TFLRU hit DSWD Regional Office 8 ngani, hansyahan nga ligada hin han panlista, dida ini adton antes han Semana Santa, nag-Sabado, Domingo kaya yan, hasta nga igin-extend han DSWD to han noon, han March 30, adton deadline. So, sugad hin kasamang Pen, asya it nga damo adton waray pa Pipira, Ate Sok, an wara kunta hira mahiupod pa, napira pa hira? Magkawing kay Pen, adton, an syahan nga list, an tikang ha DSWD na hiya, in inabot hin 1,049, kasamang Pen. Adto nahilista para hadton syahan nga cash relief assistance. Ugaring waray hira tanan pakakuha kay an iba in out of Borongan City, ta kay diri pwede an representative kasamang Pen. Bisan ka pa mag-authorize, via, syempre, kay hirayo nga lugar, via messenger, o ano pa it nga mga dokumento nga ano ini, gintutuin han imo anak, imo asawa han pagkubra, wara talaga hiya kasamang Pen. Asya it nga wara gihap it hiya kakumpleto an 1,049. Tapos, may-ada problema, syempre, kay dinagmit man adto nga panlista, danay an birth date didto han pag-fill out han template, iba, dida naman hadton driver's license. So, asya it pag-claim nira, wara na didto pagtutugma. So, asya it. O, tapos, kunta, Penelope Pomeda, danay an E, nahihimo nga I, mga sugad nga talagod sing, ano, nga mga error, clerical errors, pero nagkamay-ada hin remedyo. Ugaring kay an iba nagpakauli na kasamang Pen, kay dida na han noon nahi-announce an pagbubuhaton nga remedyo nga ma-i-issue an DSWD hin Certificate of Oneness. Ay, kay bali, unta la, ehemplo, pa nagsalan, may-ada clerical error dida hadton letra, nga Certificate of Oneness, nga asya la gihap it hiya, usa la it hiya nga persona. An pananglitan han Penelope nga nag-PI o PE, so asya, tapos an medyo nagasayop han birth date, iba na hi-encode it han template ngan han idada liwat han driver's license. Basta diri la ura-ura hin kadako, ano, adton disparity. An mga talagod sing, ano, nga mga sayop, asya it hiya nahimuan hin, nagkuan an gihap hin kaangayan nga remedyo. Tapos ini hiya yana nga panlista didi, kasagaran pa daman hiya kasamang Pen, an diri mga kaapi hiton TODA, Tricycle Operators and Drivers Association. Bisan pa ngani, ano, adton mga kaapi han TODA. Kasi an syahan hini nga panlista, adton naging kapartner hini han LGU Borongan, adton mga tricycle drivers and operators, partikular na an mga presidente, ira hin an nag-submit ngadi han LGU hadto nga Sabado ngan Domingo, pati pa ngani hadton Lunes. Ini naman yana, aadin hira ma-submit na iton mga docs didi naman ha TSLRU. Kasi masayon la daman didi iton pag-check as to the, kuan hira nga ngud gud mga burunganon, legit, updated iton ira mga datos, kay adi na ini database iton computer han nasabi nga buhatan. So, para han wara pa makapagpalista, maka-fill out hadton mga kaangayan nira fill out nga form, pakadi la kam didi naman ha TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit. Kay today na la an paghulat han DSWD Regional Office 8 han nasabi nga list, but sidngon ini in igtra-transmit in online, mahini portal kasamang pen hit DSWD para han submission han nasabi nga listing. Asya la ta, upat la, lima. Adton motorized tricycle operators permit, an ORCR nga gin-issue han LTO, lagi pa syempre an driver's license, LTO naman na-issue, ngan an tricycle driver's ID. Tanan ini nira dadad-on ngadi ha TFLRU, tapos magpapa-photocopy na la daman hira kay i-attach in didi hiton application form nga ira ig-fill out. So, ASAP na, mga kapatid, yana na la nga adlaw an paghulat didi hiton TFLRU. Para mahipod na kamo dida naman. Uy, madagmit kasamang pen, ano, adton CRA distribution. Kay take note, mga bagets talaga didto, adton mga kawani, ano, hiton DSWD RFO 8, an mga take, may didto mga encoder, and as in, mabilisan hira didto kasamang pen, kay mga young ones pa. And then didto, adto gindumara multi-purpose gym, ha motor pool area. Tapos, nag-provide pa hira didto kasamang pen hin iton sugit aton dida nga photocopying, iton dida nga printer. Ah, okay. May didto printer nga nagpo-photocopy. So, madagmit didto adton proseso. So, kudos liwat ngada adton aton mga pasiro nga mga teke. And kasamang pen, may liwat panawagan didi, ano, ha City Civil Registry, adton mga nag-apply para hin mga birth certificate, adton ira mga chikiting, nga tikang nga iba nga mga lugar, nga adton didto pagparehistro ba kasamang pen, didto ipanngaranak, tapos, dinhi hira nakisuyo dinhi hira City Civil Registry, para dinhi hira magkinagtuon kon ha Romblon ba at didi ha Batanes. So, asya na nagpasilitar didi, ano, an City Civil Registry, hiton LGU Borongan. Paki-claim na la, hapit na la kam didi, ano, damo-damo an ini ha kasamang pen. So, hira an na-connect, Ate Sok, ngadto na-contact ha iba nga lugar, han LCR? Inya, yes, kasamang pen, basta may kasiya proseso, kasagaran in kanan mga chikiting, hiya, nagpasilitar didi, ano, may hira mga ano ini, mga requirement nga gin-acomplisar. Damo-damo na pa dama ini hiya adton requirement na dugangan courtesy ni Alice Guo. Diri ta man hiya pwede, Ate Pen, ano in, dinhi hit aton FB kay pagtagap data privacy. So, adton mga kag-anak, in mga months ago na pa dama ini nira na-complete adton requirement. Pakadi na la kam, ano, ha City Civil Registry, pag ano na la kamo, pagdara hadton valid ID. Kasi kasagaran pen, an iba kasi pag nakuha hira it nga diri klarado, so kinahanglan talaga in karuyag coming from kon diin hira igin-rehistro nga lugar. May Kumbaga, birth certificate from LCR didto hin iba nga bungto. Oo, sugad it hiya kasamang pen. Sugad kunta han kan Ate Melda, kinat pa hiya paniki. Oo, sugad it iba, didi na la Tarlac. So, didi na la, ano, hiton LCR, kay nagpapasilitar para menos magkinatuon pa. Yeah, so, ginadamo pa naman, as in, pinakita kita ni Ma'am Malu, an mga document, kinahanglan daman talaga it ngano, it ka mauyamot ka hit pag-accomplish. Salit, hapit na la kam, pagdara la kam hin valid ID. Tas an may katuyoanan yana ha Comelec, every Mondays, nagwo-work from home ngay-an hira kasamang pen. So, diri la ni kam kakakuha, ano, hadton voter certificate. certification, kon ano pa man iyo katuyoanan. And then, masunod nga mga adlaw, in nagvo-voter registration hira didto naman ha mga kabarangayan. And pwede din naman ma-update kita hin pahapyaw, ano, hadton nga gindumara nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han Friday, nga niyan naginawas la kita anytime. And once ma-quorum na hira, ma-start na liwat hira hadton ira ika-42nd nga regular session. Dida, pahapyawan ta an ginatalakay han naglabay nga sesyon han aton mga resgaduhan nga mga magbabalaod han syudad han Borongan, nag-approve hin resolution adton konseho para hin partnership han LGU Borongan with DOLE Regional Office 8 para naman han implementasyon han DOLE program dinhi naman ha aton ha syudad han Borongan adton GIP, Government Internship Program, and then mga resolusyon para makapaghatag, makapag-transfer hin fund adton LGU Borongan ngan hin SK Council, I think Barangay Siha ngan Kalikuan nga SK Council is pagsuporta, ano, pondo pagsuporta hiton ira ikakasang nga sports fees dida hiton ira barangay nga na-resolve na daman kasamang pen adton usapin may kalabutan hadton pagkakadilatar han wages hadton casual employees para hadton bulan han Pebrero. Ngani nagpinmakadi, ano, hi Borongan City Mayor Ivan Dayan Agda, tinambong hiya dida nasabi nga sa sesyon, ngan dida hadton pag-discuss, diskusyon, an nasabi nga issue hin naghatag hin kaklaruhan, kasumpay hini. So, no worries na, mga job order So, makakasweldo na. Basta, yes, Pen. Makakasweldo na, Ate Sok. Yes, oo. No need na, di ba? May-ada hadto han pa-press con nga pwede magsalawad hin reklamo. Yana, waray na. Basta didto han, ano ini, istorya, it's a matter of, kuan gad la, udog, komunikasyon la, kasamang pen. So, mao pa dida han sesyon nagkataranto. Siyempre, at that time, an nag-appoint man ha ira, no, hi ato nag-act nga city mayor, hi Kuya Eman. So, yana naman nga para na hita ira na pagkarawat hiton ira sweldo, adi naman na hi tumeng na nga human naman, ano, adton ka-acting ni Kuya Eman. So, hi, ano na, hi Mayor DA na po. So, didto han mga docs, as to the pagtudlok han casual, an mapirma hi City Vice Mayor Emmanuel Siosongcong at that time, kay hiya pa man. Pebrero, hiya man po. As to the approval, kay yana naman it ha ira iduduhol nga ira perks, ira kalungganayan, siyempre, an mapirma na hi City Mayor, si Ivan Dayan Agda. Pero ginklaro didto hadton aton City Budget Officer nga ini hiya in masunod hadton mga parameters. Hadton mga susgaranan, hadton mga panugtuban, once adton LGU in na-operate ha ilarom hiton reenacted budget. Correct. So, asya hiya didto, kasamang pen. Kay tuo pa, nagkataranto naton mga opisyal nga iton kakomitido, ano, hiton lokal nga pamunuan, nga makapaghatag, o labi na hiton panggen pinag-uusapan dito, mga kardero, livelihood, kasamang pen, oo, panginabuhi hiton aton mga empleyado hiton LGU Borongan. So, nagkataranto na hiya didto, kasamang pen, and then may mga referrals hin mga ginpaparipaso nga mga ordinansa didi naman ha mga kabarangayan. Nahipasa adto ngadi naman ha Committee on Laws and Rules, ngan an iba pa man nga hintutundan nga mga komitiba hiton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. So, siya la ini hiya kasamang pen, ano, iton aton pasiuna nga mga impormasyon nga aton nahikay didi naman ha City Hall. Ngay-an kasamang pen, adton aton mga young ones, sila binakahira hini an nangunguha hini nga voter certification, dara na ngani nga attachment ini, ita pagtagad direkta ayuda program kay padayon liwat iton ira submission didto na mga kabarangayan o pangarawat han mga barangay han aplikasyon para han direkta ayuda. Pen, kun pananglitan didi ha City Comelec Office, adto hira na magdudumara hin voter registration, didto may gindadara it Pahis, adto man. So, pwede na la hira didto rumupo. Didto na la hira kumadto mismo hiton site, hit satellite voter registration. O di kaya in mag-aro an la hira hin mga impormasyon didi naman ha City Comelec Office, tapos pagka the following day na, ira na makukuha adton ira voter certification. Kay tomorrow, adto an voter satellite registration ha Barangay F and G, iton morning, Barangay F, iton afternoon ha Barangay G. So, an mga young ones nga tikuha hin voter certification, sugad man an aton mga oldies nga mga burunganon, kadto na la kam ha nasabi ang aton iton barangay hall kasamang pen. O pwede naman, didi naman hira ha City Comelec Office, mapaano na la hira, ano, ikapadawlay na in magsusumat la hira didi, bugmay. Aro la hira hin mga kaangayan nga datos para the following day, ira na makukuha kasamang pen adto nasabi nga dokumento, kay gindadara man iton ira mga ekipahes didto hiton site, iton satellite voter registration. So, sidngan ta la anay, kasamang pen, yana ha City Comelec, daradton ini na nga pag, ano ini nga 4-day compressed work week. So, waray hira hin Lunes, pero hin Sabado, nagrerehistro it hira kasamang pen, bisan pa iton holiday. Gawas la hin Monday, kay naka-work from home iton aton mga kasugbong hit City Comelec Office. So, damo nga thank you kasamang pen, matimpaog na kita yana hadton ikaduha, ika-42nd nga regular session hiton aton mga magbaralaod han syudad han Borongan, aton na la duwa didi antabayanan kon mahisasalang na naman adton pagtaga bulig liwat han LGU Borongan ngada hiton aton mga trike driver, adton pagtaga coupon hin fuel. Kasamang pen, palihog na la pakiutro. Waray pa ngay-an anay, Ate Sok, an kanan coupon han City LGU, waray pa? So far, dida hadton last nga iristorya, kasamang pen, nagsiring adto hi Sir DA, hi Mayor Dayan, nga paniningkamutan, ano, hit LGU Borongan, nga antes magtapos it bulan hit Abril, mag-roll out na ini nga paghatag, ano, liwat hin ayuda it LGU Borongan hin fuel ngada hiton aton mga trike driver. And base hadton iya igin-istorya ngada hadton, kasi nag-audience da man adton mga tricycle driver nga diri kaapi hadton TODA. So, asya at adton iya ginsabi nga base han pasiuna nga iristorya han mga finance manager han LGU, mapatak ha 120 pesos kasamang pen, kay siring man nira, an ira kinakukonsumo nga, ano, in, han mga trike driver in tulo ka litro ha kada adlaw. An ginbasihan hin baseline han presyo 61. Ta kay yana naman, 101 naman hiya gasolina, subot sidngan 40. Siya an isasapong han LGU, 40 times 3 in 120. Tapos, siring hadto ni Mayor DA, pananglitan, kunta la, dida hit roll out. Pasiuna la kunta dida hiton magiging proseso. Kunta yana, ano na, Lunes. Di ba hiton Martes, yan, Lunes pala, hiton afternoon, ihahatag na an coupon ngada han mga driver para hiton ira ikokonsumo hit Martes. Ngan kinahanglan it nira gamiton hiton nga nasabi nga adlaw pag-sureness nga may-ada talaga magbiyabiyahe nga mga tricycle dinhi naman ha aton. An ginsabi pa hadto ni Mayor DA nga makikipag-iristorya hira hita mga gasoline station nga maruruyag pag, ano ini, ma-join hini nga scheme nga igpapatuman hit LGU Borongan. Gawas la an duduha nga gasoline station an gintatag-iyahan hadto niya pamilya, ngan sugad man an gasoline station nga gintatag-iyahan han patod ni Doco Rowena. Ate Sok, Ate Sok, napira gihap per day an usa nga, ano ini, trike driver? 120 kasamang pen an balor hadton coupon. Oh, so diri ngay-an an, di ba nasiring adto hira nga naabot 300? Hindi kasi, an ginbasihan kasi kasamang pen, nasugad man, natutulo adton ira nakukonsumo. Tapos, an sasapungan LGU, kon pira an igin-increase. An 61 nga presyo, tapos siya na 101 na, so 40. Tutulo man adton ira nakukonsumo, 40 times 3, an igdudugang Dara han additional, LGU. Pandugang la hiya kasamang Pen, han uneg nga ginagasto han trike driver hadton iya pagpalit hin gasolina. So, asya hiya, 10 million daw gud hini adton iglalaan nga pondo hiton LGU nga namatikang ini kasi human na may bida an pagtaga-budget, waray man niya hiupod, so ma-forgo hin proyekto para iban tiwas na nga dinahin nga pagtagahatag hin ayuda hin fuel ngada hit mga tricycle driver, legit nga tricycle driver syudad han Borongan. So, buot sidngon, maagi talaga in didi naman, ano, ha konseho para hin kaangayan nga appropriation ordinance, kun diin an magduduso hini, adton, siyempre, adton chairman han Committee on Transportation, hi Kuya Ian nga pirmi presente, hi nakikipaghimangraw hi Borongan City Mayor Diane Agda nga dadto naman hadton aton mga tricycle drivers. So, siyempre, aton antabayanan kun upod na in hiya yana, dida hiton order and calendar of business, hiton yana nga sesyon, 42nd session, hiton Sangguniang Panglungsod, hiton syudad han Borongan. So, asya adto hiya kasamang Pen, adton pasiuna la nga info kay ginkukuan pa ini hiya, ginhapsay pa iton magigin IRR hiton nasabi nga panhatag hin ayuda hit LGU of Borongan, ngada hiton tricycle driver hit syudad. So, damo nga thank you kasamang Pen, back to you. Alright, so damo nga salamat, Ate Sok, hadton komprehensibo nga balita. Tikang naman ha City Hall. Ala, sige, pag-atiat na kamo ha TLFRU, Tricycle Licensing and Franchising Regulatory Unit, han Borongan City, para hadton mga trike drivers nga waray mahibulig dara hin mga minor, ano, nga mga problema han cash relief assistance distribution han nakalabay nga semana. Sige, pag-andama niyo, nasiring hi Ate Sok, adton motorized trike operators permit. Pagdad-a niyo, pagkada niyo ha TLFRU, adto niyo ORCR nga igin-issue hadton LTO. Siyempre, iton iyo driver's license, importante. Ngan adton iyo trike driver's ID. So, amo ini adton mga documentary requirements, adton ginkikinahanglan nga iyo naman i-submit para makahabol kamo kay yana na la nga adlaw adton paghulat hadton DSWD para hadton mga trike drivers nga mahabol, ano, para hiton cash relief assistance. So, may-ada kamo didto i-fill out, online ini hiya, no, ha TLFRU office, then isusumiter na ngadto naman ha DSWD 8. Salit, pakada na kamo, no, ha TLFRU dinhi ha aton syudad. Aton gihapon nahibaroan nga waiting pa para hin appropriation ordinance para naman hadton fuel coupon para han mga trike drivers daman. Labot la hiton kanan DSWD, national government, iton local government unit, ano, hiton Borongan, mahatag gihapon hin ayuda. Siring pa man ni Ate Sok, additional la ini hadton ira na ginagasto kay nagkamay-ada man hin increase. So, kumbaga, gin-average mga 40 pesos adton idudugang ta kay nakakaubos man hira hin 3 ka litro, so karuyag sidngon 120 pesos kada adlaw adton coupon para hin fuel nga iyo iton kukuhaon dida hin mga napili, ano, nga mga gasoline station. So, dinhi ha aton syudad. So, diri adton mga gasolinahan, puwera hadton kanda mayor, ngan sugad man adton gintatag-iyahan, ano, hadton ira naman pamilya daman kapamilya. Ngan ini naman nga listahan hadton mga trike driver, adton naglilikom hiton han lista, adton ira toda. Ngan ini sasubmit ha TLFRU. So, kon nagkamay-ada hin problema, mga minimal, siring pa man clerical error, nagmali hadton spelling, hadton birth date, pwede na iton yana masolusyonan, ano? Para naman makahabol kamo. Kasi iton iba, kon ano-ano la iton ginsasala, so iton hiya in may-ada la mga clerical error. So, an pagtaga LGU fuel coupon naman, so within this month, in posible na iton maihatag ha iyo. Pero kinahanglan adton mga lehitimo, ano, nga mga trike driver. Hala, sige. Sana all. Nasiring niya dihi nag-text. Sana all. Adton paayuda. Adton Comelec naman, ini nga direkta ayuda naman kay iton aton na mga, ano ini, mga estudyante, no, dinhi ha syudad hit Borongan, tuminungdong hiton syudad, may-ada gihapon hiton nira paayuda. So, nagkikinahanglan naman, usa hiton mga requirements, iton voter certification. Ta kay yana kay Lunes, naka-work from home iton aton na mga taga Comelec, ano, han Borongan. Pero kay ngada mahiton ka Saturday, may-ada pa hira pa-registration, ano, ha ira opisina, ngan nagkakamay-ada liwat hira hin satellite voters registration. So, nagkakarukadto hira ha mga kabarangayan, mahituon ngani nga didto hiton iyo barangay, iton mga estudyante, kuha na la kamo didto, no, hiton iyo voters certification para hiton requirement, para hiton direkta ayuda. Kay nag-start na adton application, pero iton iyo pag-submit ngada hiton iyo barangay. Iton barangay na iton ma-submit ngadto na ha DSWD, ha City Social Welfare and Development Office. Alright, so an aton oras antes kita magtapos. May-ada liwat pahibaro iton LGU Guiuan kay makada hiton Wednesday ngan Thursday iton taga Pag-IBIG Fund. Para diri na kamo magkinadtuon, ano, ha Pag-IBIG. Although may-ada kita dinhi ha Borongan, ano, nga opisina, iton service desk hiton Pag-IBIG Fund, amo in abrido. Magigin masayon na adton pag-avail, no, han serbisyo han Pag-IBIG ha bungto han Guiuan, kay maghahatag hin service desk adton Pag-IBIG Fund. So, dida hiton ira munisipyo, hiton Abril 15, 15 is Wednesday, ala 1 hiton kulop ngada alas 5 hiton kulop. Ngan Abril 16, alas 8 hiton aga ngada alas 12 hiton udto. So, damo ini, magkaiba-iba ini nga mga serbisyo, ano, para hadton mga miyembro ngan employers ha ilarom hiton Pag-IBIG Fund. So, may-ada liwat nagpapakiana hadton rice reaper machine. An aton na post, ano, nga andam na gamiton han mga parag-uma ha Arteche, ihabol ta daw, Engineer RV. Kay nagpapakiana, mapakain kuno kami, Ate Pen. Mga parag-uma hin humay, dida naman ha bungto han Arteche. So, may-ada hira maupay tiya di kay waray, ano daw la, kon may-ada hini bayad, ano? Waray gad hini, rice reaper machine. Makakabulig ha pagpadagmit, pagpaepektibo han pag-ani, pag-harvest hiton humay. Nasiring hadton local government unit han Arteche, magigin madagmit, yada man kamaupay na hit pagbari. Problema pa daman yana, ano, iton susuhulan hiton pagbari. Yada kay kinabag-o na. O, kon tawagon rice reaper machine hiton local government unit hiton Arteche. Asya iton dida, ano, mamiminusan adton oras, kusog, gasto, kay mano-mano ngani adton 1 ka ektarya ba. Pero iton kaadlaw, yada, ba, kaupay kadagmit, usa la nga tawo, no? Adto nagbibinari gamit an rice reaper machine. Salit ginaaghat, adi adto nagpapakiana, paunan-o daw hira makaka-avail hiton nga rice reaper machine han bungto han Arteche. An mga parag-uma dida ha Arteche, adton interesado gumamit han ira rice reaper machine, pakig-coordinate kamo ha Office of Agricultural Services han Arteche para hiton kadugangan nga impormasyon ngan para schedule, kay siyempre gini-schedule, no, iton paggamit. So, padayon iton paningkamot hiton LGU han Arteche pagpauswag, ano, ha sektor han agrikultura, basi umangat, humataas iton harvest production ngan mag-upay naman iton pagpakabuhi, ano, han aton mga parag-uma hin humay dida naman ha bungto han Arteche. Kabarangay, sidngon ta la anay, amo adto an mga good news. Ate Christina Sela, maupay nga aga dida naman ha bungto han Dolores Saino Lasso. Kumusta na? Human na, mamari? Pakikubit daw hita adto nga pamilya nga namamari. Balitaw, thank you, Ate Christina Sela, ngan adton iba pa nga nakatutok ha aton taramdan, sumat Estehanon. Damo nga salamat, Ate Sok, hadton balita from City Hall. Alayon na la, no, mga trike driver, kay yana na la nga adlaw adton paghabol para maka-avail kamo, ano, han cash relief assistance para hadton fuel subsidy han DSWD. Alright, so it's bye-bye time na. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Joey ha technical transmitter, ngan kabakyang naton ha master control, Engineer RV Dadios, Ate Sok an aton ginsurok han impormasyon from City Hall. Ate Pen Pumida ini, nangingimbitar kami para buwas nga adlaw. Dinhi la ha aton taramdan, sumat Estehanon. Utro, maupay nga aga. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Diesel.